Te olete praeguse Riigikogu liikmeid võrrelnud Putiniga, te olete võrrelnud praeguse Riigikogu liikmeid Hitleriga, te olete võrrelnud siinsamas saalis KGB-ga ja nüüd olete te leidnud, et Eesti parlament koosneb valdavalt klounidest. Ma tsiteerin Tallinnas rahvusvahelisel tehnoloogiakonverentsil hindate te Eesti Vabariigi parlamenti ja annate sõnumit laia maailma järgmisel. Meil on seal lauljaid küll, aga suures osas pean kahjuks tõdema, on seal klounid. Ja aitäh. Kõigepealt tulles selle tehnoloogiakonverentsi juurde, siis vaadake, ka nali on väga inimlik ja antud juhul oli selline olukord, kus tõesti siis laval oli bänd, ma läksin sinna lavale ja siis moderaator küsis, et noh, et kuidas teil on, et kas te saaksite bändi kokku ka Riigikogus ja ma vastasin samamoodi naljatledes, et jah, et lauljad meil on, aga paraku kloune on meil rohkem ja tõepoolest, kui me vaatame seda, mis on siis toimunud, kuidas teie nimetaksite seda, kui Riigikogu liige küsib, et kas ta pissile võib minna, kui Riigikogu liige küsib, mis päev täna on, kui Riigikogu liige küsib siin suures saalis, kus peaks tegelema seaduste menetlemisega, kuidas ta sahtel lahti käib ja nii edasi, nii edasi. Et noh, ja kui üks Riigikogu liige, kus juures Riigikogu liige, keda ajakirjandus on nimetanud kõige kremlimeelsemaks Riigikogu liikmeks, ütleb avalikult, et me trollime Riigikogu. Me trollime ja kui te vaatate õigekeelsust sõnaraamatut, siis trollimine, veiderdamine, see on põhimõtteliselt klounaad. Nii et, aga ma ei mäleta, et mul on nagu võibolla see küsimus ka, et kuidas selle kahepalgelisusega on, et praegu ma saan aru, et opositsioon on täiesti noh, niivõrd häiritud sellest, et mina viskasin nalja, poliitikud jah, nalja ei tohiks visata, aga ma ei mäleta, et te oleksite tauninud seda, kui teie koalitsioonipartner siit samast ütles, et Riigikogu on ajusurnute kamp. Ei mäleta, et oleksite tauninud seda. Aitäh. Hea peaminister, ma pean tunnistama, et minu küsimus on paljuski sarnane oma taustalt härra Seedri poolt esitatule, aga mõnevõrra võib-olla veel laiema laatega. Et minu meelest võiks ka olla selline hea tava, et peaminister ei tule parlamendi ette parlamendi liikmeid siunama, solloma ja sõimama kõik võimalike repressiivorganitega võrdlema. No see on selline elementaarne viisakas, mis kokku leppida. Küll teile need minu sõnad ja hakkavad ikka väga, väga hinge. Mis puudutab siis seda kahepalgelisust, siis ma ei mäleta, et härra Kiik oleks kuidagi tauninud, kui olles samas valitsuses siseministriga, kes siit samast ütles, et ajusurnute kamp on Riigikogu. See ei kuidagi teile ei resoneerunud, küll aga see, kui kellegil on huumori meel ja keegi üritab olla tegelikult inimene ja teha ka nalja. Lugupeetud Kaja Kallas, juba täna istungi alguses käis korra see teema läbi, kus te käisite avalikul esinemisel, kus tsitaat on siis selline, et meil on Riigikogus küll seal on lauljaid küll, aga suures osas pean tõdema on seal klounid. Ja nagu ma aru saan, ei ole te nõus olnud vabandama, nii et ma ei hakka vabandust küsima, aga alati on teretulnud, kui te tahaksite vabandada. Mitte minu ees, mis mul sellest, vaid Riigikogu kui institutsiooni ja kollektiivi eest. Kõigil on selge, et teie kohta see kloun küll ei käi, sest te olete nii kuri. Probleem ei ole selles, et mina olen kuri või ei ole kuri. Minu meelest on probleem hoopis mujal. Probleem on selles, et meil on peaministri ametis inimene, kellel puudub empaatia võime. Kuigi ta ise arvab, et tal on empaatia, aga puudub empaatia võime ja ta ei saa aru sellest, et ei ole kombekas öelda parlamendi kohta klounaad, ei ole kombekas öelda, ei ole demokraatia reeglitega kooskõlas pidada opositsiooni KGB-ks, Putiniks, Hitleriks. See on totalitaarse mõtteviisi väljendamine. Ma veel kord pakun võimalust, kui oli ebaõnnestunud nali, äkki vabandat. Aitäh. Aitäh. Kaja Kallas, palun. Eesti riik on küll valmis, kui põhiline teema, mis Riigikogus täna on see, et mina tegin ebaõnnestunud nalja. Ma mäletan väga hästi, kui mina istusin siin saalis ja teie isa ütles, et Riigikogu on aju surnud seltskond ja ta isegi ei öelnud, vaid ta karjus seda. Ja ma olen muidugi teiega nõus, et huumor on igati tervislik ja hea ja vajalik asi, see annab elule palju juurde.
aga ma usun, et te nõustute ilmselt ka minuga, vähemalt printsiibis, kui me ei räägi kas või teie konkreetsest avaldusest antud juhul, aga printsiibis, et on teatud piirangud nalja tegemisega seonduvalt, mis kohalduvad peaministrile, inimesele, kes on peaministri ametis ja kes räägib Eesti Vabariigi põhiseaduslikest institutsioonidest. Et naeruvääristada parlamentaarses demokraatia ideaalist lähtuvas riigis, riigikogu, no see ei ole kohane. See ei ole lihtsalt kohane peaministrile. Veel kord, Eesti riik on küll valmis, kui see on nüüd tänase riigikogu infotunni kõige olulisem küsimus, millele te arvate, et Eesti rahvas tahab vastuseid saada.